Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 7. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 7. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Hpfuhˆ nyi hpawˇ pa piˇ-aˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ 100 hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw lo haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ, awˬ ha ceuˬ awˬ hiˉ ceuˬ hk'a gaˬ g'a hpu puiˉ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'aˬ maw maw g'a chehˇ tuˬ ve maˇ shiˍ kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ lehˬ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, k'oˆ daꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ k'oˆ ve chi, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, aˉ hk'aw lo chehˇ-a htaˇ ceh maˇ heˆ. Oˇ chaw tuˍ hpfuh awˬ hk'a gaˬ kaꞈ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ chi cawˬ ve yoˬ law ceˇ. K'oˆ gaˇ ve chaw tuˍ hpfuh gaˬ k'o peuˬ ve maˇ heˆ law le, chaw tuˍ kuiˬ awˬ gaˬ ve kaꞈ, chaw tuˍ kuiˬ kaꞈ teˇ hkui teˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ kaꞈ tiˉ jiˆ laˇ ve pa laˇ ve pa taw, chaw tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ chaw tuˍ kuiˬ kaꞈ chehˇ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a htoꞈ ma ca te le. Ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui laꞈ hk'aˇ ca nyi ve, ca mawˉ nyi ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, ponˬ kuiˬ ponˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ laꞈ hk'aˇ nyi laˇ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ mawˉ nyi laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ cawˬ-a ve yoˬ. Yawˇ hui aꞈ ca cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ haˍ kuiˬ pa haˉ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ chehˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh nyi-a laˇ ve pa taw k'oˆ ve le. G'uiˬsha nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ leh nyi-a ve k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ nawˬ awˬ nehˆ le, hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ-oˬ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ teˇ g'aˇ tiˉ le, Peˍtruˆ yawˇ bvuhꞈ ve hk'a shuˍ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ ngaˇ ca leh teˇ hkeh maˇ g'a ve aꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˍ leh, bon hkawˇ maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ hpehˇ tcuh htaˇ, teˇ haˉ ma ngaˇ ca maˇ g'a ve Peˍtruˆ htaꞈ ngaˇ hk'a biˇ ca piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ 5:1-10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, Peˍtruˆ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve aꞈ kaꞈ, maˇ g'a ve aꞈ hk'a gaˬ kaꞈ, a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ leh nyi-a ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. K'o Peˍtruˆ ve awˬ pi ma yehˬ k'a hk'aw kaˆ naˬ chehˇ-a ve ceˇ. Oˇ ve aꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ shiˍ leh k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ pi ma kaˆ naˬ chehˇ-a ve aꞈ kaꞈ gu na-e piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ hui bon yehˬ ve aˬ moˇ a hkawˍ teˇ hpaˍ maˇ keu laˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'a leh Peˍtruˆ aꞈ ngaˇ teˇ hkeh aˉ ca hpehˇ-a, g'a ve teˇ hkeh ve mawꞈ k'aw hk'aw k'ehˉ nyi leh g'a ve hpfuhˇ-a yuˬ leh awˬ hkawˍ keu piˇ-a k'oˆ leh, Luˉkaꞈ liꞈ 17 ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. K'o Peˍtruˆ k'oˆ ve chaw nyi ma vaiˇ jaˇ ve Geˍseˍmaˍneˆ hko hk'aw lo yawˇ aꞈ ca hpehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˉ htawˇ yuˬ leh paw hkuˇ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ naˍ paw chaw cheˆ sheˍ ve, Maˍlaˍhkuˆ meh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw teˇ pawˆ tiˉ Peˍtruˆ aˉ htawˇ chaw ve k'oˆ ve pa taw, yawˇ aꞈ venˇbaˆ maˇ g'a gaˬ-e tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ tiˉ naˍ paw k'awꞈ yuˬ leh naˍ paw k'awꞈ te nehˉ piˇ-a leh k'awꞈ gu na-e piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ tuˬ laˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ laˬ tcuh laˇ k'oˆ leh laˬ k'oˆ leh k'ai ve, iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ tuˬ keu ve teˇ yanˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'oˆ leh kaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, K'oˆ gaˇ ve awˬ Peˍtruˆ teˇ g'aˇ tiˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi mawˬ ve, shiˍ ve leh hk'a dehꞈ loˍ ve hk'e le ga piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, g'a mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te yaꞈ ve pa taw luˬ chehˇ shoˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ te leh hk'a dehꞈ nyi a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw nawˬ aˬ htoꞈ ma te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ ve, bon yehˬ laˬ leh bon kanˉ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ hu caˬ hu caˇ ve, hpu shi ca ve, kanˉ te ve shu geh awˬ ceˬ te caˇ ve, hk'a hk'e ve hpehꞈ chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha chi nyi mawˬ taˍ leh a yeˇ taˍ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ. Oˇ hk'e k'o, hk'aoˍ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ a kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a ve law, G'uiˬsha mawˬ a ve law dawˇ k'o, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ chi, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a yeˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ leh nyi chehˇ a ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ chehˇ a ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ awˬ pon tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ hpehꞈ a laˇ k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ k'oˆ ve chaw ponˬ maˇ g'a. Yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ a taˍ leh oˇ suh law hk'a tiꞈ chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw ca ponˬ maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ cawˬ e tuˬ ve yoˬ. Chi hk'e cawˬ a ve pa taw kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve yoˬ. Chi hk'e ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o a shaꞈ maˇ teꞈ-o ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ a laˇ k'o, oˇ ngaˬ maˇ suh sheˍ law tehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 16 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te loꞈ la ve le. Yawˇbaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo aˬ miˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tzuhꞈ tawˆ la ve hk'e le, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ ve dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ yawˇ te ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ tuˬ k'oˆ chaw shu te laˇ ve pa taw maˇ heˆ. A shu yawˇ hk'oˆ yawˇ te keu taˍ ve dawˇ haˍ tuˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, taˇ te k'oˆ kaꞈ te ve le, taˇ k'ai k'oˆ kaꞈ k'ai ve, maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ a kaꞈ te ve, chi hk'e te k'oˆ k'o maˇ te ve taˍ leh, maˇ na yuˬ ve pa taw hpehꞈ la ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, caˇ ponˬ maˇ g'a-o ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve cawˬ ve, maˇ mawˬ g'a ve cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ to te ve pa taw hpehꞈ la ve, shu te a pa taw ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve a taˍ leh hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ dawˇ haˍ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ, taˇ kawˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi 365 pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. 365 k'oˆ ve chaw teˇ hk'awꞈ ve 365 nyi cawˬ ve chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nyi, ngaˬ hui htaꞈ a yiˇ te leh nyi laˇ chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ taˇ dawˇ haˍ loˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw yoˬ le. Teˇ nyi le le g'a hpuˇ puiˉ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ pa taw awˬ vuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ vuiˬ oˇ ve a ponˬ k'ai tuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Liꞈ hpu tawˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. A shu yawˇ ve awˬ lawn laˇ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma ve awˬ lawn laˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn laˇ, ngaˬ hui ve meuꞈ ti caˇ hk'a caˇ ve leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpu shi ca ve kanˉ te ve taˇ kaˍ te ve awˬ lawn laˇ, mehˆ leh hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ ve awˬ nu awˬ lawn teˇ maˬ maˬ laˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui G'uiˬsha chaw shiˍ a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve, 55 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh lawˬ tawˇ 22 awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hkui paˇ lo hpoˆ aꞈ piˇ loˬ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo chiˇ taˍ piˇ-a k'o, oˇ hk'e k'o ngaˬ hui dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ pa taw kaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo nawˬ hui lawˬ hkawˉ ve leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a leh ca dawˇ maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve hpehꞈ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ vuiˬ pfuhˇ-a le, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ g'a hpuˇ chehˇ le, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ-a. G'uiˬsha awˬ nawˬ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ nawˬ te laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ law le. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ 100 hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ kaꞈ, liꞈ pa haˉ awˬ ha ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ puiˉ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve pa taw g'a hpuˇ tuˬ, chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hpawˇ hpfuhˆ-a ve le. G'uiˬsha hpawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ hpfuhˆ-a ve k'o, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ chi G'uiˬsha hpawˇ hpfuhˆ-a ve k'o, hkui piˍ teˇ piˍ ceˬ-a k'o teˇ piˍ G'uiˬsha neˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ chi G'uiˬsha hpawˇ maˇ hpfuhˆ leh, cawˬ nawˉ gawˇ pawˆ G'uiˬsha teh ve k'o, ngaˬ hui teˇ piˍ ceˬ-a k'o teˇ piˍ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ vuiˇ k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ naˆ, G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ hpfuhˆ nyi, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ maˇ ca ve Sawˉluꞈ awˬ pon yuˬ law k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ chaw hk'a peuˬ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ lehˬ, yawˇ awˬ pon uiˍ jaˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ leh, yawˇ ve canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ ve uiˍ jaˇ, yawˇ maˇ g'aˇ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve Daˍviˆ ehˉ awˬ pon yuˬ law k'o, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon i jaˇ ve le. Nehˬ maˇ laˇ awˬ hkawˇ yehˇ k'o, mehˆ hk'ehˇ hieh ve laˇ, nehˬ maˇ yaˇ ehˉ htaˇ yehˇ ve, ehˉ nawˬ k'o ngaˬ laꞈ ma cehˇ ceh te laˇ, ehˉ nawˬ hk'e teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ceh mehˆ hk'ehˇ hieh k'oˆ ve chaw, k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ haiˬ ve canˇ paˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, mehˆ hk'ehˇ hieh hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ma cehˇ hieh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw, ngaˬ hui hpfuhˆ nyi hpawˇ pa piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve chi, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpawˇ hpfuhˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui chaw chaw yaˇ ga laˇ tuˬ ve, oˇ ve ga laˇ tuˬ ve k'oˆ leh chi hk'e oˇ hk'e hpawˇ ngaˬ hui hpfuhˆ nyi chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve ga laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ taˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ lawˬ laˇ ve G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi piˇ-a leh, G'uiˬsha hpawˇ cuˇ-a k'o, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ g'a miˇ laˇ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ca hpfuhˆ nyi leh g'aˇ peu chehˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpawˇ hpfuhˆ peu-a leh, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ca chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˇ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ pa taw nyiˇ hpawˇ nyiˇ lawn awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te tuˬ ve chaw, g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve gu ve te ve leh k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai haꞈ shaˉ bon naꞈ ga piˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha la tcuh piˇ sheˍ. Nyi ma co ha dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ pa taw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ taˍ leh G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi k'o, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ ko nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh kanˉ te ve hk'a peu-eˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ g'a ga piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh kanˉ te chehˇ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui awˬ to ceh hu uiˍ g'a leh nyi ma hu maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui te piˇ gaˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hui hpehꞈ la maˇ g'a htawˇ, yawˇ hui hpehꞈ g'a hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Miˬguiˬ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yawˇ hui geh lo nawˬ chehˇ leh, ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh daꞈ ve awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ chi awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.